ntseeg ho pub sij hawm rau kuv tuaj coj peb pawg ntseeg kawm Vajtswv txoj lus ua ke, los yog nrog pawg ntseeg kawm Vajtswv txoj lus ua ke. Ces kuv zoo siab ua Vajtswv tsaug uas xib fwb thiab cov txwj laug ho pub kuv muaj sij hawm tuaj koom peb cov tswv cuab sawv daws, es peb zoo siab ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd. Kuv tsis paub tias xyov tias peb cheem tsum yam twg thiab peb cov tswv cuab xav kawm yam twg yog yam uas peb cheem tsum dua. Es tsis paub tias yuav muab yam twg rau peb, tab sis cov txwj laug hais tias lawv cheem tsum mas yog kev thov Vajtswv, cheem tsum kev thov Vajtswv. No ces hnub no kuv yuav coj peb kawm txog kev thov Vajtswv. Peb yuav kawm hais tias yuav thov Vajtswv li cas thiaj yog. Ces ntau zaus mas peb pheej nug hais tias peb yuav thov Vajtswv li cas thiaj yog. Yus twb txeev ntseeg Vajtswv ntev ntev los lawm los yus pheej tsis paub thov Vajtswv. Kuv tsis paub tias hais tias nej mas puas thooj li, tab sis nyob rau peb pawg ntseeg uas peb nyob na, ces muaj ib co tswv cuab ces yus txhob txwm kom nws thov Vajtswv. Tej zaum yus ho kom nws ua Vajtswv tsaug peb noj mov tej, nws tias tsis paub li no na yom. Ntseeg Vajtswv ntev heev li lawm, 10 xyoo 20 xyoo, peb cov uas ntej cov nrog kuv no ces peb twb yog 30 ntau xyoo li lawm. Txawm li ntawd los yus kom thov Vajtswv ces tias tsis paub li. Qhov tsis paub ntawd mas yog nws pheej xav tias xyov tes yuav thov li cas thiaj yog, nws thiaj pheej tias tsis paub no yom. Ces hnub no kuv xav coj peb kawm me ntsis txog kev thov Vajtswv hais tias peb yuav thov Vajtswv li cas thiaj yog. Nej leej twg nqa Vaj Lug Kub thiab ces nrog kuv nthuav ua ke peb saib ib qho uas yog Lukas sau Tswv Yexus cov lus nyob rau ntawm phau ntawv Lukas tshooj 11 nqe 1 rau nqe 4. Lukas tshooj 11 nqe 1 rau nqe 4. Lukas tshooj 11 nqe 1 rau nqe 4. Nej leej twg nqa Vajtswv txoj lus nrog ces nrog kuv nthuav peb saib ua ke os. Nyob rau nqe no nws hais li no, Lukas 11 nqe 1 rau nqe 4 hais tias, muaj ib zaug Yexus mus thov Vajtswv ntawm ib qho chaw. Thaum nws thov Vajtswv tas lawm, nws ib tug thwj tim los hais rau nws hais tias, Tus Tswv, thov koj qhia kom peb paub thov Vajtswv ib yam li Yauhas qhia nws cov thwj tim lawm. Yexus hais rau tus thwj tim ntawd hais tias, thaum nej thov, nej hais li no: Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj, Leej Txiv, thov kom sawv daws hwm koj lub npe, thov koj los kav neeg lub siab, thov koj pub mov rau peb noj hnub no, thov koj zam txim rau peb ib yam li peb twb zam txim rau txhua tus uas ua txhaum rau peb lawm. Thov tsis txhob cia tej kev sim siab ntxias tau peb. Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj lus uas hnub no peb sawv daws tau nyeem tau kawm nyob rau phau ntawv Lukas tshooj 11 nqe 1 rau nqe 4. Ntau zaug peb pheej xav hais tias peb kev nrog Vajtswv ntuj koj sib txuas lus nrog koj sib tham peb yuav ua li cas. Txawm yog koj cov thwj tim los lawv yeej xav ib yam li ntawd. Yog li ntawd hnub no peb sawv daws yuav los kawm koj txoj lus ntxiv rau kev paub Vajtswv ntuj koj los ntawm kev nrog koj sib txuas lus kev sib tham, qhia peb tej teeb meem rau koj thiab kev ua koj tsaug. Es Vajtswv, thov koj cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv txhab txhais koj txoj lus rau peb sawv daws kom peb nkag siab to taub koj txoj lus no. Yam tshwj xeeb thov koj pab kom peb paub tau hais tias peb thiab koj txoj kev sib raug zoo yog dab tsi, thiab yam uas peb yuav hais qhia rau koj yog dab tsi, yam uas cheem tsum koj yuav muab rau peb yog dab tsi. Qhov no yog qhov uas peb xav kom peb cov tswv cuab cov ntseeg sawv daws paub qhov no, es peb sab kev ntseeg thiaj cog ruaj khov rau ntawm Vajtswv ntuj koj. Es hnub no peb kawm koj txoj lus, thov koj tswj peb lub siab lub ntsws kom peb muaj lub siab tiaj tus, peb khaws tau koj txoj lus hnub no. Thov koj foom hmoov rau koj txoj lus hnub no kom nkag tau rau peb txhua tus lub siab, es kom yuav yug tau peb sab ntsuj plig loj hlob rau ntawm Vajtswv ntuj koj. Es tag kis sawv ntxov peb kawm koj txoj lus, peb muab lub sij hawm thiab peb sawv daws tso rau ntawm Vajtswv ntuj koj. Peb taij thov koob hmoov ntawm peb tus Tswv Yexus lub npe. Nyob rau phau ntawv Lukas no mas yog peb saib mas nws cov lus kuj thooj li Mathais cov. Yog nej saib ntawm Mathais tshooj 6 nqe 9 rau 13 uas nej pheej siv thov Vajtswv txhua hnub uas yog ua kev pe hawm na yog mas qhov ntawd kuj hais li no thiab. Tab sis Lukas hais ntxiv mas Lukas hais tias muaj ib zaug thaum Yexus mus thov Vajtswv tas ces Yexus ib tug thwj tim txawm los nug Yexus hais tias, Xib fwb, thov koj qhia peb kom peb paub thov Vajtswv ib yam li Yauhas twb qhia nws cov thwj tim lawm. Ces thawj lo no mas yog qhia rau peb hais tias yog li ntawd mas qhov uas Yexus qhia zaj kev thov Vajtswv no yog muaj neeg nug Yexus. Ces cov thwj tim los lawv yeej nkag siab li peb thiab, lawv pheej xav hais tias cov yuav thov Vajtswv li cas thiaj yog. Kev thov Vajtswv no puas yog muaj ib txoj lw es yus pheej yuav tsum thov es mus ib txoj lw los sis li ib zaj nkauj uas koj kawm es koj tuaj tuaj lawm es koj pheej yuav hais, koj pheej yuav hais. Ces cov thwj tim los yeej xav li ntawd, ces lawv thiaj nug tias kom koj qhia peb. Lo lus qhia no mas hais tias qhia kom yus nco tau, cim tau, hais tau thiab es nco li ntawd. Ces Yexus qhia qhov ntawd cia. Es nim no peb cov ntseeg pheej siv qhov ntawd, peb pheej siv qhov ntawd. Peb Leej Txiv tus nyob saum ntuj ceeb tsheej, thov kom sawv daws hu koj lub npe, thov koj los kav neeg lub siab, thov koj pab peb kom peb ua tau raws li koj siab nyiam ib yam li cov tub txib saum ntuj ua raws li koj siab nyiam. Thov koj pub mov rau peb noj hnub no, thov koj zam txim rau peb li peb zam txim rau cov ua txhaum rau peb lawm. Thov koj txhob cia kev sim siab ntxias rau peb, thov koj pab kom peb dim ntawm dab ntxwg txim teb. No yog Mathais sau, Mathais sau Tswv Yexus cov lus mas nws sau kiag ua ib zaj li ib zaj nkauj, sau kiag ua ib zaj rau koj thiab kuv peb kawm es kom peb swm, peb thuaj li ntawd. Ces hnub no kuv yuav coj peb kawm hais tias yog li ntawd peb yuav thov Vajtswv li cas es thiaj yog, thiaj yog. Yog peb nyuam qhuav nyeem qhov no lawm mas peb pom nws muaj peb yam, muaj peb yam hauv no. Ces hnub no kuv yuav coj peb kawm peb yam nyob rau qhov no. Qhov thib ib, thov Vajtswv los ntawm kev hwm. Koj seb Lukas sau mas nws muaj thawj feem yog kev hwm Vajtswv. Thiab qhov thib ob, peb yuav kawm hais txog thov Vajtswv los ntawm kev ua Vajtswv tsaug rau txhua yam uas Vajtswv muab rau koj lawm. Yam thib peb, peb yuav kawm tias thov Vajtswv los ntawm kev lees txim. Kev lees txim yog qhov xaus uas Tswv Yexus qhia es cov thwj tim. Ua li los, ua tsaug, ua tsaug yog. Ces ua tsaug muaj ib co tswv cuab uas tsis hais peb lus, tsis paub tias xyov tes kuv hais li no lawv puas mloog raug. Ces tsis paub hais tias kuv tsis nco nug nej ces yog li ntawd kuv tsis npaj ua ob feem hauv no ces nws nyuaj zog rau qhov ntshe lawv yuav tsis tshua nkag siab. Li ntawd los peb yog Vajtswv cov me nyuam ib yam. Kuv ntseeg hais tias Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav ua hauj lwm rau peb sawv daws kom peb nkag siab rau Vajtswv txoj lus ib yam. Peb ua Vajtswv tsaug rau qhov ntawd. Nyob rau thawj feem no mas peb yuav kawm thawj feem no hais txog kev thov Vajtswv los ntawm kev hwm. Thawj nqe Tswv Yexus hais mas Tswv Yexus hais tias nej yuav tsum thov li no: Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej, thov kom sawv daws hu koj lub npe. Ces peb kawm thawj feem mas nws muaj li no. Peb rov qab nug peb tus kheej hais tias ua li ntawd, Vajtswv yog peb tus Tswv lossis nws yog peb tus tub txib? Nej xav Vajtswv yog peb tus Tswv lossis nws yog peb tus tub txib? Ntau tus pheej xav hais tias Vajtswv yog peb tus Tswv, mas qhov no ib txwm xav, tab sis thaum kawg yus siv Vajtswv ua yus dab tsi? Siv Vajtswv ua yus tus tub txib. Vim li cas kuv hais li no? Ntau tus, ntau tus tsis yog kuv xwb, tsis yog nej xwb, tab ntau tus mas pheej siv li no. Yuav noj mov xwb na, qhov yooj yim tshaj plaws yuav thov Vajtswv noj mov xwb, tsim nyog koj ua Vajtswv tsaug tej uas Vajtswv pub rau koj tau txais los. Koj tseem tias thov Vajtswv tshem kev mob kev nkeeg kev phem tsis zoo huv tib si mus, uas yog koj paub hais tias qhov Vajtswv muab rau koj tsis huv no. Kuv muab ib qho piv li no, peb muaj ib co me nyuam, koj yog nws niam nws txiv, koj tsis yog nws tus qhev, tab sis nws pheej txib koj mus li, nqa tau mov los nws tias koj saib yam twg tsis huv tshem thiab kuv mam noj. Puas khwv thiab? Puas yog thiab? Muaj ib co tib neeg mas nws ua li no thiab, muaj mob ces yuam kom Vajtswv kho kom zoo xwb xwb li, tsis zoo mas tsis tau li ntag. Yog koj yog Vajtswv tiag mas ua qhov ntawd rau kuv, pab kom kuv tus me nyuam lossis kuv tus mob ntawd zoo ntag. Koj puas tau hwm Vajtswv? Koj puas tau xav tias Vajtswv yog koj tus Tswv? Ntawm lo lus thawj lo lus uas Yexus hais no mas Yexus tias, nej nco ntsoov hais tias Vajtswv yog nej tus Tswv. Yog li ntawd, mas nej yuav tsum hwm Vajtswv. Thov kom neeg ntiaj teb txhua tus cia li hwm Vajtswv ntag. Ntau zaug peb taug kev mas muaj ib co phooj ywg lawv pheej tias, thov Vajtswv tso mam mus. Kev ntseeg mus txog twg Vajtswv mus txog ntawd, koj tseem thov Vajtswv. Dab tsi zoo siab ua Vajtswv tsaug, mus nrad tsheb ntxeev lawm los yog Vajtswv dej siab, mus nrad muaj teeb meem lawm los yog Vajtswv dej siab xwb. Koj pheej yuam Vajtswv tho kev txhua txoj, koj tsuas lawv qab dawb dawb xwb. Muaj ib zaug ib yam xib fwb tias, yog thiab yog. Muaj ntau zaug peb yuav ua ib yam dab tsi twg mas yuam kom Vajtswv ua peb ntej, peb mam lawv qab. Puas yog Vajtswv ua koj tus qhev no mas? Puas yog koj yuam Vajtswv ua koj tus qhev no? Vajtswv yeej ua rau peb, rau qhov Vajtswv hlub peb ces Vajtswv yeej ua txhua yam rau peb li lawm. Vajtswv tiv thaiv peb, Vajtswv ua txhua yam rau peb li lawm. Tab sis hwm Vajtswv, nco ntsoov thawj lo yeej hais tias kom peb hwm Vajtswv. Yog koj hwm Vajtswv ces Vajtswv yeej ua txhua yam rau koj lawm. Ib qho ntxiv mas hais li no, koj yog tus kav Vajtswv lossis Vajtswv yog tus kav koj? Lo lus nug thib ob. Los ntawm thawj feem no ces peb yuav xav hais tias peb kav Vajtswv los Vajtswv kav peb, rau qhov thawj lo lus no mas Lukas sau, Lukas hais tias thov koj los kav peb lub siab. Yog hais li Lukas hais no, leej twg kav yus, kav Vajtswv lossis Vajtswv kav yus? Yog Vajtswv kav yus ces Vajtswv kom yus ua cas ces ua xwb mas, yus mus twg mus xwb, tau zoo los yuav li, txom nyem los tiv li xwb. Pheej yuam Vajtswv kom Vajtswv ua li yus siab nyiam, mas yog yus xav kav Vajtswv, yus xav kav Vajtswv. Nim no cov ntseeg los ntseeg Yexus mas los nyob hauv Yexus kom tau txib Yexus ua nws qhev xwb, tsis yog nws yuav los rau Yexus xwb. Nco ntsoov tias peb los ntseeg Yexus los ua Yexus tub qhe, cia Yexus txib. Tswv Yexus hais rau cov thwj tim mas Tswv Yexus tias nej yuav tsum mus qhia txoj moo zoo thoob ntiaj teb qab ntuj khwb coj neeg los ntseeg, coj lawv los ua kuv cov thwj tim, muab lawv ua kev cai raus dej ntawm Leej Txiv Leej Tub lub npe. Lo lus thwj tim yog ua nws hauj lwm na, yog ua nws hauj lwm. Piv xam li no, ib zaug no muaj ib pab uas yog txwj laug es raug ib tug xib fwb cob qhia kom lawv peem tsheej mas tias lawv yuav hais tias yawg kawm dhau ntawm tus xib fwb no, lossis yog tus xib fwb no pab thwj tim os, ces lawv yuav ua txoj hauj lwm li tus xib fwb ntawd ua. Yexus hais lo lus no mas hais tias thaum coj neeg los ntseeg Yexus lawm mas yog coj los ua Yexus thwj tim. Ces yog coj los rau pawg ntseeg cia Yexus txib, tsis yog koj los txib Yexus. Peb los nyob li no ces peb pheej xav kom Yexus ua hauj lwm rau peb xwb, tab sis peb tsis xav ua rau Yexus. Peb xav kom Vajtswv ua peb qhev xwb, peb tsis xav ua Vajtswv li hauj lwm. Yog hais li no no mas ntau zaus peb yog hais tias peb tsis paub ua hauj lwm, peb tsis paub tias peb yuav ua li cas. Es kom peb paub hais tias peb cov tswv cuab txoj hauj lwm yog pe hawm Vajtswv, hu nkauj qhuas Vajtswv, tso nyiaj ib feem kaum. Qhov no yog qhov uas peb ua rau Vajtswv. Es thawj lo lus no thiaj li hais tias thov kom peb hwm Vajtswv lub npe, thov Vajtswv los kav peb. Tus neeg uas nws xav hwm Vajtswv, Vajtswv yuav kav tus ntawd, nws yuav txawj ua li Vajtswv lub siab nyiam. Tswv Yexus hais rau cov thwj tim, mas Tswv Yexus hais nyob rau phau ntawv Yauhas, Tswv Yexus tias txawm kuv mus lawm los kuv yuav txib tus pab los, kuv yuav kom Leej Txiv txib tus pab los. Tus pab ntawd yuav qhia nej kom nej paub ua li Leej Txiv lub siab nyiam. Nim no Yexus pawg ntseeg yog Vaj Ntsujplig ua tus tswj, yog Vaj Ntsujplig ua tus kav, Vaj Ntsujplig yuav cia kom cov ntseeg ua li Vajtswv siab nyiam. Yog koj yuav ua li Vajtswv siab nyiam, mas koj yuav tau xyaum koj cov lus hais kom haum Vajtswv siab. Peb mus rau yam thib ob, noj sij hawm ntev zog ces peb mus yam thib ob, xav siv sij hawm mus rau peb sawv daws. Yam thib ob no kawm hais tias thov Vajtswv los ntawm kev ua Vajtswv tsaug. Kev thov Vajtswv los ntawm kev ua Vajtswv tsaug. Nyob rau lo lus thib ob uas Tswv Yexus hais na, mas nws hais tias thov koj niaj hnub pub mov rau peb noj hnub no. No yog ib lo lus uas thov rau yus lub neej txhua hnub, kev ua Vajtswv tsaug rau yus lub neej txhua hnub. Ntau tus peb tseem pheej muaj ib txhia tseem pheej hais li no, thov Vajtswv peb noj mov. Nej xav puas yog thov Vajtswv peb noj mov khwm dua lossis yog ua Vajtswv tsaug peb noj mov khwm dua? Thov Vajtswv no mas taij kom yus tau ntxiv. Piv xam li xyoo no koj xav yuav dab tsi ntawm Vajtswv, koj lub hom phiaj xyoo no koj xav kom koj tsev neeg tsawg tus me nyuam dhau mus ua tus paub Vajtswv, koj xav kom koj tsev neeg muaj pes tsawg hnab nplej thiaj txaus noj, mas koj thov Vajtswv tias xyoo no lub zeem muag rau kuv tsev neeg, kev teev tiam koj mas kuv xav kom txij no, kev noj kev haus nqaij tawv mas kuv xav kom txij no. Vajtswv, koj dej siab xav kom kuv ua li cas ces koj pab kom cov hom phiaj ntawd tiav. No yog ib lub zeem muag, yog koj thov Vajtswv rau yam ntawd, tab sis thaum tau txais lawm, ua Vajtswv tsaug, thaum tau txais lawm mas yog ua Vajtswv tsaug. Qhov Tswv Yexus hais no mas yog Tswv Yexus hais tias txhua zaus uas nej thov Vajtswv mas nej yuav tsum muaj qhov hais tias thov Vajtswv, thov Vajtswv pub mov rau nej noj uas yog hnub tom qab thiab. Peb mas peb muaj ntsis xav kom Vajtswv ua rau peb kaj ntug nag kis thiab xyoo tom ntej, 30 xyoo ntxiv. Tab sis Tswv Yexus lub hom phiaj nws xav kom peb xav txog hnub ntawd. Tswv Yexus hais nyob rau ntawm phau ntawv Mathais tshooj 6 nqe 34, mas Tswv Yexus hais li no tias kev nyuaj siab hnub twg txaus hnub ntawd, nej txhawj hnub no txaus lawm, txhob txhawj tag kis. Tag kis muaj kev nyuaj siab txaus. Hais tau tias yog li ntawd, yam uas peb thov Vajtswv mas yog hnub ntawd ntag, hnub koj nyob ntawd ntag, es koj yuav tsum ua Vajtswv tsaug rau yam uas koj tau txais, tsis hais yam zoo yam phem. Es xwm txheej dab tsi los koj yuav tsum ua Vajtswv tsaug. Peb xyaum ua Vajtswv tsaug rau qee yam zoo li ntawd. Ntau zaus mas yog peb tau txais yam zoo mas peb zoo siab ua Vajtswv tsaug, tab sis peb tau txais yam phem mas nyuaj ua Vajtswv tsaug. Kuv nyuam qhuav raug mob rau los, mob es lawv muab kuv coj mus phais na, kuv nyuam qhuav phais hnyuv tshaj tau 43 hnub no, ces yog ib hlis thiab 13 hnub mas yom. Thiab 13 hnub li kuv hais poj niam puv hli los kav nyaj mus nrog nej ua teb tau ka. Nyuam qhuav puv hli, tus poj niam nyob hli. Thaum lawv muab kuv phais na, ces lawv muab yus ua daj tes rau saum tus niag khaub lig phais plab na yom. Nej leej twg tau phais plab nej paub tus niag daj tes. Lawv ua lub rooj li lub los txaj rau tab sis mas lawv yeej ua hum nkaus yus nraub qaum xwb, lawv ua daj tes huv si ces lawv muab koj xyab daj tes ib yam nkaus ntsia Yexus. Ces lawv muab qhov tshuaj loog rau koj tas ces lawv txawm hlais. Ces thaum kuv raug mob tias, Vajtswv tsaug lauj, twb yog kuv raug mob kuv thiaj paub Yexus qhov kev mob. Thaum Yexus, lawv muab Yexus ntsia saum lub khaub lig mas Yexus tsis kam haus cov nyuag tshuaj loog ntawd kom Tswv Yexus paub tias mob npaum cas, tab sis kuv mas tos tsis tau, lawv muab tshuaj loog twb yeej maj haus. Rau qhov ntshai mob li. Ntau tus mas lawv tias ua cas Vajtswv tsis pab yus tsis cia yus mob li no thiab lauj. Thaum lawv muab kuv phais tas lawm na, ces muaj ib niag npab xis tias, Ub, tij laug, koj mas muaj mob raum thiab koj ua kuv, nyob Laj hais tias suy thận no mas zoo nkaus yus lub niag raum no tsis ua hauj lwm no na, tsis ua hauj lwm. Ntshe koj yuav tau nyiaj mob, txhob siv tshuaj ntxam dau li. Nyiaj mob li ntawd koj lub raum thiaj muaj zog, yog tias koj muab cov ntxam dau thaj ntau ces koj lub raum tsis muaj zog. Ces tom qab mas koj lub raum yuav tsis muaj zog tuaj. Ces yuav ua cas nyob tag plab zoo mas mob ntag, mob ntag tab sis mas tsis eem koj roj ntsha. Tau peb hnub mas mob tsis mob, mob ciaj mob kawg, siav yuav tu txawm yuav tu li, yeej sawv tsis tau li. Poj niam thiab ob niag kwv mus nrog kuv nyob tod mas ib co mas qhia lawv lub rau ub rau no, yuav mus raws npab xis los seb muab dab tsi, tias mob los tsis tuag, nyob no kuv nti kuv, nej pw nej tsaug zog zoo, txhob nti nti, kuv nti kuv, kuv nti kuv. Es kuv thaum mob mas kuv pheej xav li no, kuv pheej xav tias Tswv Yexus tsis haus cov kua iab, cov nyuag kua txiv hmab xyaw kua iab ntawd kom xwv Tswv Yexus raug mob li ntawd, paub hais tias neeg tej kev txhaum yog mob li ntawd. Vajtswv txoj kev hlub rau neeg mob Vajtswv lub siab npaum ntawd. Es qhov kuv raug no mas twb tsis tau npaum Yexus raug. Yog li no mas kev ua Vajtswv tsaug thaum koj tau zoo, thaum koj txom nyem, ces kom txhob ywm txhob cem Vajtswv, nco ntsoov ua Vajtswv tsaug, twb vim yus raug qhov ntawd yus thiaj tiv dhau qhov ntawd es yus thiaj pom Vajtswv txoj kev tsoom. Ces thaum peb raug cov kev mob nkeeg li ntawd no los peb nco ua Vajtswv tsaug, nco ua Vajtswv tsaug. Peb mus rau ib yam ntxiv uas yog yam thib peb, thov Vajtswv los ntawm kev lees txim. Peb pheej hais ntau zaus mas peb pheej hais li no, kuv tsis paub tias xyov ntawm pawg ntseeg no puas muaj cov li ntawd, tab sis nyob rau peb pawg ntseeg thiab kuv pom ua hauj lwm deb dav ntau qhov kuv pom muaj ib co mas pheej ua li ntawd. Thov Vajtswv pab kuv ntshe yus muaj kev txhaum li, tes cas muaj mob li tsis paub zoo li, thov Vajtswv pab seb. Yus nug tias yog koj qhov kev txhaum dab tsi kiag mas no mas nws tias yus neeg txhaum ces yeej muaj kev txhaum xwb mas no tsis qhia nws qhov kev txhaum thiab. Puas yog nws lees txim thiab? Puas yog nws qhia tias nws muaj kev txhaum no? Yog yus tias yus muaj kev txhaum no mas yus qhia tau yus qhov txhaum. Hnub hmo ntag los kuv nyuam qhuav mus tham lawv ib niag ntxhais. Nej thov Vajtswv zam txim rau kuv na, txij no mus kuv lees txim kuv tsis ua li. Lo lus uas Tswv Yexus hais es yus cov thwj tim muab kos cia na, es Lukas muab theej cia ntawm no mas yog Tswv Yexus tias thov koj zam txim rau peb li qhov uas peb nyuam qhuav zam txim rau peb tus phooj ywg ntawd ntag. Ces nws tab tom hais tias kuv twb nyuam qhuav zam txim rau kuv ib tug phooj ywg lawm, yog kuv zam txim rau nws li cas ces koj zam li ntawd rau kuv xwb. Puas yog zam tshaj no mas? Tswv Yexus hais tias koj zam li cas ces thov Vajtswv zam rau koj li ntawd xwb, txhob yuam Vajtswv zam tshaj qhov ntawd rau koj. Yog kuv yeej tsis paub zam txim li mas thov Vajtswv txhob zam txim rau kuv. Lub ntsiab ntawd mas kom peb to taub tias lo lus mas nws ngược lại. Yog kuv ua neeg tsis muaj kev hlub li mas thov Vajtswv txhob hlub kuv. Ces yog li no peb saib lo lus no mas Tswv Yexus hais lo lus no cia mas yog ib lo lus uas muaj ntau fab nyob rau hauv kom peb saib pom. Rau qhov piv xam li no, kuv nyuam qhuav zam txim rau Tsim rau qhov yawg ua txhaum rau kuv, ces Vajtswv zam txim rau kuv li kuv zam rau yawg xwb, txhob zam dhau qhov ntawd. Piv xam li kuv ua txhaum rau xib hwb Vam Meej, ces yawg zam txim rau kuv npaum li cas ces Vajtswv zam rau yawg npaum ntawd xwb. Ces qhov no yog qhov uas Tswv Yexus xav qhia txog peb kev thov Vajtswv los ntawm kev lees txim. Qhov uas cov neeg pheej hais hais tias yus niag muaj kev txhaum li, yus yeej yog neeg txhaum xwb es thov Vajtswv zam txim rau, ntshe yus yog neeg txhaum thiaj muaj. Koj puas xav tias thaum Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig ris koj cov kev mob li puas tas kuv hais no, nws tuaj yeem tsis hau cov kua cawv xyaw txiv hmab qaub es kom yog tshuaj loog ntawd na, es nws ris koj cov kev mob ntawd nws twb zam koj lub txim lawm na. Hnub koj los txais yuav Tswv Yexus, Tswv Yexus twb zam koj lub txim lawm. Koj tsis muaj txim lawm. Koj muaj txim yog qhov koj nyuam qhuav mus ua ntxiv xwb, yog qhov koj nyuam qhuav mus lob ntxiv xwb. Yog koj lob yam twg koj yeej nco meej lawm. Ces av tsij lees txim rau Vajtswv es Vajtswv mam zam qhov ntawd xwb. Ho koj lub txim qub uas yog koj ntshav txaus txhaum Vajtswv twb zam lawm. Ces koj pheej mus hais dua rau Vajtswv tias yus yog niag neeg txhaum, mas koj suav tias Yexus tsis hlub koj, koj suav tias Yexus tsis tau hlub koj. Yexus tsis tau zam koj lub txim tiag tiag. Qhov nyuag Yexus tuag ntawd mas pauv tsis tau koj cov kev txhaum. Xav li ntawd. Ces yog li no, qhov no mas Tswv Yexus thiaj xav qhia kom peb meej pem zog rau qhov ntawd, es kom peb paub hais tias yog li no, kev thov Vajtswv los ntawm kev lees txim kuj tseem ceeb heev rau peb kev ua neej nrog Tswv Yexus. Es koj yuav tau qhia koj qhov kev txhaum meej meej rau Tswv Yexus hais tias kuv tab tom ua txhaum yam no ntag. Ces kev txhaum mas ntau kawg nkaus li, kev txhaum nyob hauv ntiaj teb suav tsis txheeb plaub hau ntau npaum li cas ces kev txhaum ntau. Es koj txhaum yam twg ces koj lees yam ntawd xwb. Ho yog qhov nyuag yus pheej hais li nyob laj hais, hais tsoo tsoo xwb no mas muaj ntsis zoo li yus xav tias Vajtswv ua tsis tau. Vajtswv zam, Tswv Yexus txoj kev tuag pab tsis tau koj, es yus pheej hais tag rov qab hais. No yog ib txoj kev sim siab uas dab Ntxwg Nyoog muab thiab. Dab Ntxwg Nyoog muab thiab. Dab Ntxwg Nyoog xav kom Vajtswv cov me nyuam pheej ua li. Qhov kev zam txim no yog qhov qhov uas peb tsheej li cov tub txib saum ntuj. Rau qhov peb thov Vajtswv ntawm no mas hais tias thov Vajtswv pab peb kom peb ua tau raws li cov tub txib saum ntuj ua ntag. Cov tub txib saum ntuj saib, lawv tsis niaj hnub lees txim lawm. Vaj Lug Kub qhov twg puas tau qhia nej tias lawv lees txim txhua hnub na? Lawv tsuas yog hu nkauj qhuas Vajtswv txhua hnub, ua Vajtswv txoj. Koj txoj kev lees txim yog kev qhuas Vajtswv, kev hu nkauj qhuas Vajtswv, kev pe hawm Vajtswv, kev teev tiam Vajtswv, ua Vajtswv tes dej tes num. Es kuv xav kom peb saib qhov no, kuv xav kom peb paub qhov no, peb yog tus ntseeg Yexus lawm, peb txoj kev lees txim, peb lees thaum peb los ntseeg Yexus ces Vajtswv twb zam peb tej kev txhaum uas ib txwm muaj lawm, uas yav dhau los lawm. Txij hnub ntawd los koj ua txhaum qhov twg, hais ncaj qha rau cov xib fwb thawj coj, cov txwj laug sawv daws thiab qhia ncaj siv rau Vajtswv hais tias kuv tab tom xav phem li no ntag, kuv tab tom ua txhaum li no ntag, Vajtswv thov koj zam txim rau kuv qhov ntawd, kuv yuav tsis ua ntxiv li ntawd. Peb ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv txoj lus no hnub no tau ntuas peb, tau qhia peb sawv daws. Es kuv xav sau zog qhov no rau peb sawv daws kom peb nkag siab tias yog li no peb kev thov Vajtswv ne, peb yuav ua li cas thiaj yog? Peb kev thov Vajtswv ne, peb yuav ua li cas thiaj haum Vajtswv siab? Ces qhov thib ib yog hwm Vajtswv. Nco ntsoov hais tias koj kev hwm Vajtswv no, koj kev thov Vajtswv los ntawm kev hwm no tsis yog koj quab yuam Vajtswv ua li koj siab nyiam, tab sis ua li Vajtswv siab nyiam. Ntau zaug peb thov Vajtswv ces peb tsis paub hais tias peb yuav hais li cas thiaj yog. Peb yuav hais ib zaj ib yam tus ua neeb npaum, peb yuav hais ib zaj li tus ua khawv koob npaum, peb yuav hais ib zaj li tus uas hais ib zaj dab tsi npaum. Peb thov Vajtswv yog qhia ncaj sim li koj tus me nyuam nrog koj tham, sib raug zoo li koj tus me nyuam tab tom nrog koj tham. Koj yog Vajtswv tus me nyuam, qhia meej meej qhov koj xav tau ntawd rau Vajtswv. Qhov Vajtswv yuav muab rau koj yog Vajtswv li hauj lwm, tsis yog koj hauj lwm, koj tsis muaj cai quab yuam Vajtswv. Yog koj cov me nyuam los thov dab tsi ntawm koj, quab yuam tseev kom koj muab tau mas tau, tsis tau mas tsis tau, nws txawm tsis tso koj dim li ntag no puas yog thiab? Ces yeej ua tsis tau li. Paub tias Vajtswv yog koj tus Vajtswv, Vajtswv tsis yog koj tus qhev, Vajtswv tsis yog tus uas koj tswj nws koj kav, Vajtswv yog tus kav koj. Peb thov Vajtswv, peb nco ntsoov hwm Vajtswv li ntawd. Dhau ntawd nco ntsoov ua Vajtswv tsaug los ntawm txhua yam uas koj tau txais. Thov Vajtswv tsis yog quab yuam kom Vajtswv ua rau koj yav no lawm tod lawm rau tom ntej, tab sis hnub twg yog hnub ntawd thov Vajtswv, ua Vajtswv tsaug rau qee yam uas Vajtswv twb muab rau koj lawm. Dhau ntawd los ntawm kev lees txim, nco ntsoov thov Vajtswv, lees peb tej kev txhaum rau Vajtswv, Vajtswv yuav muab txoj kev hlub rau peb sawv daws. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws kom peb tau txais Vajtswv txoj koob hmoov. Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb kom peb txawj nrog Vajtswv sib txuas lus, nrog Vajtswv sib tham dhau los ntawm txoj kev thov Vajtswv. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws. Hnub no kuv coj peb sawv daws kawm nyob rau phau ntawv Lukas tshooj 11 nqe 1 rau nqe 4, peb kawm peb yam. Yam thib ib, thov Vajtswv los ntawm kev hwm Vajtswv. Yam thib ob, thov Vajtswv los ntawm kev ua Vajtswv tsaug rau txhua yam Vajtswv pub rau yus tau txais lawm. Yam thib peb, thov Vajtswv los ntawm kev lees txim meej meej hais tias yus qhov kev txhaum yus qhov twg. Peb tsis txhob zoo li yav dhau los yus lub neej paub tsis meej yus ua qee yam uas tsis haum Vajtswv siab. Thov Vajtswv foom hmoov rau peb sawv daws kom peb cov tswv cuab tau txais Vajtswv txoj koob hmoov. Peb nyob hauv ke peb thov Vajtswv kom Vajtswv txoj lus peb sawv daws. Vajtswv, peb ua koj tsaug, hnub no koj kuj coj peb sawv daws rau koj txoj lus qhia txog peb txoj kev teev tiam koj, qhia txog peb txoj kev nrog Vajtswv ntuj koj sib txuas lus. Ntau zaug peb pom cov thwj tim yeej nyuaj siab ib yam li peb sawv daws cov tswv cuab cov ntseeg hnub no. Cov thwj tim thiaj nug thaum Tswv Yexus koj ua neej nyob hauv lub ntiaj teb hais txog kev thov Vajtswv ntuj. Ntau zaug peb yeej nug peb tus kheej li ntawd, ntau zaug peb yeej nug Vajtswv ntuj koj li ntawd. Tab sis Vajtswv, koj xav kom peb sawv daws muab peb lub neej kev ntseeg cog rau koj los ntawm txoj kev hwm koj. Koj xav kom peb muab peb lub neej kev ntseeg cog rau koj los ntawm kev ua koj tsaug rau txhua yam. Thiab koj kuj xav kom peb muab peb lub neej cog rau txoj kev ntseeg hais txog kev theej txhoj ntawm Tswv Yexus koj, es koj twb zam peb tej kev txhaum lawm, thiab koj xav kom peb qhia peb tej kev txhaum uas peb niaj hnub muaj rau Vajtswv ntuj koj. Peb tsis txhob zais, peb tsis txhob npog, thiab peb tsis txhob hais ub hais no rau qee yam. Peb ua koj tsaug koj txoj lus hnub no tau qhia peb sawv daws. Peb xav kom Vaj Ntsuj Plig koj nias koj txoj lus rau peb sawv daws, kom peb nco tau koj txoj lus, peb muab peb lub neej cog rau Vajtswv ntuj koj, peb sab kev ntseeg loj hlob zuj zus li tus me nyuam uas loj hlob thiab paub tab, peb txawj ua koj tsaug li tus me nyuam uas txawj muab kev hlub ua tsaug rov qab rau leej niam leej txiv. Peb ua Vajtswv ntuj koj tsaug rau koj txoj lus hnub no, thov koj foom hmoov rau koj txoj lus, thov peb kawm koj txoj lus txaus, thov koj pab kom peb cov tswv cuab sawv daws sab kev ntseeg cog ruaj rau ntawm Vajtswv ntuj koj. Es txhua yam no peb taij thov ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe.